Demat, probapterius suesus adare. Irio kuden an deizo a bloaz. Un digar ez al da glask pem troad d'armaout. Avechou pa vez bodet tud e vez daouzeiz ar bloaz memes deiz. A seul vrasor ar strollad, seul probablor e vez evel just. Met adalek pegemen a dud ez eus ur chans diwarzio e c'hoarvez fe. Kan anter kan, muior, setu goulenn an deiz. Da genta e c'hellon kemer skouer ur strollad dek den a jedi ar probapter o defe daou an eo da nebeuta o deiz a bloaz memes deiz. Evit simplad an trao e c'hellon gorlakad e vez gandet an dud forz pe goulz bloaz gant ar memes probapter. Neuze eo ekut probap ar jeu. Evit jedi ur probapter neus nemet ranna an niver a zegouezhou avad dre an niver a zegouezhou posub. Met aliez probapterio e vezez sort tre mendre an darvout kontrol. Da lavaroude jedi da genta a kontrol ar pez a glaskon. Perak. Penaos jedi an niver a zo areoù da zibab deizioù en doarem a vefe daouzeiz a bloaz memes deiz a nebeuta. Dibab un deiz gant daouzeiz a bloaz, mu eiz deiz gant un an epken. Dibab daouzeiz gant daouzeiz a bloaz, mu c'hwer deiz gant un an epken. Dibab un deiz gant tri deiz a bloaz, un deiz gant daou, a pem deiz gant un an epken, a gal a gal. Peadra da ben follik ken niverus e vefe ar jedadennoù. Kalz essor e vo jedi probapter an darvout kontrol. Dibab deizioù en doareman evoket daouzeiz a bloaz memes deiz. Da lavaroude dibab dek deiz disenvel. Kontom an niver a zo areoù den ober. Skleror e vo gant ur brastres. Nemeus ket gelet laka 300 karezen a 3 ugen leun choug e vije bet ar skram ganto. Met evit jedi emañ morvon da c'hoar lakaat ez eus kemen a garezennoù hag a zeizou an bloavez. Han e gomz inketuz ar bloavezhou bizeoz evit simplat. Dek den zo strollad lakaet en ur nurzh resis. Evit ar c'henta ez eus 300 posubelentez a 3 ugen da zibab un deiz. Evit an eil ne jom nemet 300 pevar a 3 ugen. Neuze ez eus 300 a 3 ugen, liez 300 pevar a 3 ugen, a zo areoù da zibab an daouzeiz. 303 posubelentez a 3 ugen evit an trede, hag e c'hellom ken dec'hel memes mod betek gant degvet den. Un draik, a re o deus studiet ar matematikoù e lise o deus skrivet ar seurt disseurt gant faktorelloù, men evit ket implijet gant e ampirio. Bremañ, jedom an doareoù da zibab ar c'harezennoù ebredi. Da lavaroude, an niver a zo areoù da zibab dek deiz ha pa vefen dibabet meur a vech peget. Evit an inikenta ez eus 300 posubelentez a 3 ugen. Met evit an eil ivez, pe gwir e c'hellom dibab forz peseurt deiz, ha pa oa bet dibabet deja. Hag ar memes tra eo evit ar real, ha da eul eo disevel an dissort. Bremañ, rannom an c'henta dissort dre an eil, ha setu probapter an darvout kontrol. Ha neuze, deus nemet ober lormaden evit kavout ar probapter a glaskem. Setu, en ur strollad dek den, ar probapter e vefe daouzeiz a bloaz memes deiz zo part a 0,57. Evit respont ur goulenn orin e rankom ober memes jedaten gant niveroù disevel a dud. E gise c'hellom kavout adalek pegemen a dud ez ar probapter entual de nanter. A souezus eo ar respont. Tri war nugen. Kalsizellor eo ar respont eget ma sonjem. Probapterioù zo an e c'hellom ket divinoù tamm-bet. Ret eo jedi an eo. Atav e vo ezhom matematikourien. Ken a vo.